Ukazoba uri musitaneri utwara ikomine y'Aboro, nta musitaneri uzoba urimo. Buramatari atwara intara y'Aboro, nta buramatari arimwo. None muhiri wawe abana bambara ibishambara, uraja mu bandi bagabo? Oya, mbwira, bambaye ibishambara uraja mu bandi bagabo? None musitaneri ikomine yiwe ari iy'Aboro, bose bambaye ibishambara, yoja mu bandi ngo aje ndi musitaneri? Nagira ndababwire, ariko jewe hariho ahantu numvise ari ingorane hajya hirya mu Rugombo, hariho ingorane z'indwara kubera ngo amazi make. Ibyo ndabizi, nabyumvise. Ico kibazo tugira tucirukeko mu mwanya mutoyi, muzobona haja. Indongozi nizo zituma igihugu gipfapfana cyangwa gitera imbere. Ahatari uburongozi nyabwo nta terambere ryigira ribaho, kuko indongozi ijejwe kwerekana inzira dufata n'ibikorwa dutegereza gukora kugira dutere imbere. Nico gituma ku rwego rw'igihugu twaricaye, turaraba inzira irora ku Burundi buteye imbere, turayibona iyo ariyo. Tuhejeje kuyibona, duca turayishikiriza mwese Abarundi ngo dufate iyo nzira. Ni ukuvuga umwe wese muri mwebwe niyumvira ati: mu mwaka w'2040 nzoba ameze gute? Ntegerezwa kuba nifashe. Kugira nzembe nifashe nkora iki? Umuntu ategerezwa kubona imodoka zoza yiwe. Reka nigire ku misore buca yubaka ingo. Mwankumi mwe, ndabagira inama: mukazobona umusore aja gukuresha, icambere uzomuba ntazavuge ngo ndagukunda. Umubajije uti: mbwira imodoka zoza y'umuryango wowe ugira wubake, ngo ndagukunda, uco umubwira uti: uruwa fo. Mubwira uti: imbona kazoza y'umuryango ugira wubake niyihe? Quelle est ta vision ku muryango? Abaza gusigurire neza. Aha ndazi ko mwebwe murakunda, aha ndabazi ko mukunda inkona basha. Ubu twese turimwo. None twatoye hamwe twese, twatoye hamwe, ubu twese turimwo, twese ubu turi inkona. Nagira ndababwire, ndabacira akagani gatoyi kajanye n'inkona. Iyo inkona inkonakazi, reka mvuge nti inkumi y'inkona, iyo ibonye imisore iriko iritembereza y'inkona, ikabona ko igeze kubaka, iyo nkumi y'inkona icambere ikora, ifata urushami ikarukura hasi, ikarudugana hejuru cane hagufi ya za nkona z'insore, hanyuma igacirekura. Inkona yiyemera y'umusore ikimanukana na rwa rushami, igenda kurusama. Ishoboye kurusama, igaca isubira ikaruduza. Ibigize gatatu, ya nkumi y'inkone kivuga iti: uyu turashobora kubakana, kubera inkone irafise ruva ni umugabo w'inguvu, afise ishaka, ashaka gukora. Niko bimeze ku nkona. Ni nk'uko inkona zimaze kubaka urugo zareka icarimo zose, inkona zarikira hamwe zose, umugabo n'umugore byose birarika. Aha nta bigabo bigenda birya gusa atari kimwe vyakoze muhira. Aha nta bigabo bigenda kandi gaca bivuga ngo nk'inkona, ngo narara nk'inkona, kandi adashobora gufasha umugore wiwe nko kuronderera umuryango. Inkona rero zubakira hamwe. Iyo ibiswi bikuze vy'inkona, iyo bikuze, inkonakazi niyo ya mbere izi kubicuza. Ntisubira kwinjira mu cari izanye ivyo kurya, ica yigira kw'ishami: va mu cari uze kubitora ngaha. Hanyuma inkona ibonye bitanguye kuguruka, bishika kuri rirya shami iriko, uwundi munsi ikibikorokana, irabijana kw'ibabi, igaca ibirekura, bigapararangana ngaho, bigapararangana. Hanyuma se w'inkona nayo ibonye vyapararanganye vyabiswi, ica zigasasa amababa, bigaca bijako, igaca isubira ikabiduza hamwe ku cari gushika bimenya kuguruka. Bimenye kuguruka, mu cari c'inkona hariho ibanga. Mu kubaka icari hatangura ibiti, hagakurikira amahwa y'imigunguma n'iminyinya, hanyuma hagaca hakurikira ibintu vyoroshe bimeze nk'ipampa. Iyo rero ibiswi bitanguye kuguruka, ica mbere nyina akora, igenda ikabomora ca cari, hagasigara ibihwa gusa. Kagaswi k'inkona kaje kagaca gahandwa kugira komoke gusa, nta kindi. None twebwe dushaka kuzoguma twonka ba mama gushika dupfa? Erega ngaha hariho abantu bakura bagaburirwa, bambikwa, gushika bapfe. Ni bamwe nababwira baboro. Reka ndababwire, erega murimwo abantu bize b'abafonctionnaire. Ukivuka wambikwa n'abavyeyi, ukagaburirwa n'abavyeyi, ukaja kw'ishure muri segondere ukambikwa n'abavyeyi, ukagaburirwa n'abavyeyi. Kuri twebwe kera twaca tuja muri internat, tukagaburirwa na leta. Hanyuma duhereje amashure bagaca bavuga: "Ugenda udéposé," ukaja ujana ya diplôme yawe, ukaza wumva ngo tuguhaye akazi ahanaka, bagaca batagwa kuguhemba. Ugize ngo urinanase kugira wubake inzu, usaba crédit. Irihwa nande? Irihwa na leta, kuko bariha umushahara, niwo utanga ko garantie, bagaca baza barakata. Wumva ni leta yubatse ya nzu. Hanyuma hageze gupasura bakaguha pasu, bagatanga bavuga ngo ni duki. None mbwira, umuntu w'imyaka 60 yokwiga gukora? Utize gukora ukiri muto, utize kwiha ukiri muto, ntuce upfa. Abasaseredoti murambabarira, ni mwebwe nemereye gusa yuko mwebwe muzoja mu cemerezo mwikorera ibicumuro vyacu, hanyuma tuzoza ku mibano tubagemurira, nta ngorane. Mwebwe ni sawa, murikorera uwundi muzigo. Mugabo murumva namwe ni ukuzokwaba muri aboro. Mugabo nivyo mwasinyiye, none sivyo mwigiye? Iyo mwashaka kutaba aboro mwari guca muza. Noneho abapatiri babwiye ngo urabeshasha, ngo ubu natwe turakora, kandi amaparuwasi arakora. Amaparuwasi yerevutse. Muga nta muntu n'umwe akwiye kubaho agaburirwa, nta n'umwe. Twese dukwiye kubaho twakoze. Umuntu arya atakoze, wewe ni umwicanyi. Bagabo, mwari mubizi? Umuntu arya atakoze ni umwicanyi. None ntabanyoye amaraso y'abarushe? None ntiyumva ko yishe umuntu, ahejeje kwica umuntu? Muze muramenya n'ibicumuro vyo kwicaga. Mwari muzi yuko burya unyoye inzoga ukaborerwa, ugaca ugwara, ejo ntuje ku kazi, wari uzi yuko ari igicumuro co kwica? Aho ngo twarabamaze abantu tubica. None umuntu umukomerekeje ntubumwishe, umuteye ingwara ntubumwishe? None wewe kubera iki wateye ingwara? Wewe nturi umuntu ga? Iyo tubabujije kunywa bijya biyoga biboreza, muze mumenye ko ari ukubakunda. Abasha ni ukubakunda kugira ntimwiyahure, kandi tubona imbere ari heza cyane. Ntidushobora kuba turiho dutegura imbere heza, hanyuma abandi baca batangura kwiyahura ivyo biyoga biboreza. Ntimuvuge ngo murumva ngo whisky ngo iremewe n'amategeko. None ikuboreye ejo ntukore, ntuba wiyishe? Tuze turamenya ico twokora. Indongozi rero ivyijejwe nibimpejeje gukora, abagabo, kwigisha abantu bakamenya inzira n'ibikorwa bokora kugira baronke ubuzima bwiza. Musitani wavyumvise, witegere, wabitegereye, nabibonye. Wewe ujejwe kwerekana amategeko, kwerekana inzira abenegihugu bafata n'ibikorwa bateza gukora kugira batere imbere. Ukazoba uri musitaneri utwara ikomine y'aboro, nta musitaneri uzoba urimo. Buramatari atwara intara y'aboro, nta buramatari arimwo. None muhiri wawe abana bambara ibishambara, uraja mu bandi bagabo? Oya, mbwira, bambaye ibishambara, uraja mu bandi bagabo? None musitaneri ikomine yiwe ari iy'aboro, bose bambaye ibishambara, yoja mu bandi ngo je ndi musitaneri? Nagira ndababwire, musitane icambere aya muri iyi ntara, ivyo ntavyo nkivuga. Hari umuntu yoba akigenda bigura uwazi gantuze muri iyi ntara, intara ya Bujumbura, intara y'abasirimu. Yo, abo bantu rero ingorane baduteye n'ivyo bijuju vya mbere. Umuntu atambara ibirato nico kijuju ca mbere kibaho, kubera. Kubera iki? Ubwenge bwiwe bwose buba bwahereye mu mano. Umuntu azi ko ari miguruwazi, ubwenge bwiwe buri mu mano. Kubera iki buri mu mano? Agenda ariyumvira ibuye agira atsitare ko n'amawe agira muhande, nivyo yiyumvira gusa. None zo kwiyumvira iterambere ryiwe gute? Erega hano nivyo indongozi zijejwe ibi ndiko ndabigisha. Uravuga uti: "Je ndihaye ikiringo, nta muntu n'umwe nzobona miguruwazi, nta mpuzu y'ibicafu nzosubira kubona kw'ibarabara." Umuntu rero yavuze ngo yabuze ayo kugura ikirato. Muribuka cagihe duhinduye inoti? Igihe twahindura inoti, ari umugabo yatondanye imiliyoni 7 mu mufuko. Mugabo ari miguruwazi, iyumvira kugira imiliyoni 7 udashoboye kugura ibirato, hariho ibigabo. Nico gituma hageze ko dusirimuka, dusirimuke. Erega ni nko kuva mw'ishamba, ngo va ibuzimu uje ibuntu. Gusirimuka, murazi ijambo umusirimu iyo ryavuye? Burya mwebwe, shehe ndaza arabizi. Shehe, wewe urabizi iyo umusirimu vyavuye? Bivuye muri masirimu. Abayisilamu basanze aribo ba mbere bafise isuku, bambara udukanzu twera, ku buryo rero baravye umuntu wese afise isuku acavuga ngo ujya n'umusirimu, bubaye masirimu. None rero ndababwire, twaravuye ikuzimu, ubu dusirimuke tw'abantu b'isuku. Kugira ngo umenye ko intara imeze neza, igihugu kimeze neza, ubona abantu mu maso. Nk'ubu ndabona ko mwiyoze mwese, mugabo ku mubiri abamama ndazi isuku murarifise kabisa. Abamama amaze iminsi ngira ihiganwa ry'abagabo n'abakenyezi. Abakenyezi babaye aba mbere. Nimwikomere amashyi abakenyezi ku isuku. Ihiganwa, abakenyezi babaye aba mbere. Abagabo nabajije ntimbwira igituma rero uja kwibarabara ufise umwanda, ngo ni inkima. Niko bampenze. Inkima ni kwibarabara canke ni ku kazi? Inkima ni ku kazi, si kwibarabara. Nirage kumpenda n'abanyamwanda. Uwo tuzomuzobona ari umunyamwanda, muramubaza muti: "Tubwire ingene wewe wabuze amahera kugura ikirato, tubwire." Hanyuma muca mubwira muti: "Kubura ngaha ugire ikirundo c'amase, hanyuma tuzoza kuyagura ucugura ibirato." Vyari wowe nigeze kubaza nti: "Mbwira igituma utambaye ibirato." Ngo: "Ndakenye." Mbwira igituma ukenye. Hanyuma caramubwira nti: "Urakeneye none kwambara ikirato, woronka amahera?" "Tego." "Ejo uzotonde gukora iwacu." Yarakoze iwanje, ndamuhemba. Caramubwira: "Ica mbere, genda ugura ibirato." Rero ntivyumvikana nk'iyo nk'umuntu aja ku kabare atambaye ibirato, atambaye agahuzu kameshe, ntivyumvikana. Kandi nk'ubu aho nza guca yaza usanga ibigabo biri kwirigaraga bisa nabi, kandi biri kwirigara. Nimwishyire mu mutwe, musirimuke mu abantu beza. Indongozi rejeje kwigisha ko ibindi ko ndigisha hano akarorero niko mpa musitanteri zunguruka mu ntara, mu mazone yose wigisha, tubone amazone yose ateye imbere, abantu bari ku kivi. Ibi ndiko ndigisha kwara kugira uvyumvireho, ntuzugire ubwoba kwigisha. Mwebwe abakozi b'Imana, igisha barya abantu bari mu mashengero iwanyu. Paruwase nibe isoko ry'iterambere. Arya amakorare, irya mihari, nimuyigire amakoperative, hanyuma mubigishe gukora. Hariho umuhari umwe nakunze cane. Ati: "Wewe urafise umuhari witwa Kropingi kw'iparuwasi." Kropingi n'abantu bavuga bati: "Ijuru ubaza kwitegurira aha hasi, utagira akanyamuneza hasi utunge ntibikunda." Je nabonye uwo muhari, nca ndawinjiramwo iwacu mw'iparuwasi. Ubu dusigaye dukora imikate mu bijumbu. Ibijumbu biravamo umukate mwiza kubera Kropingi. Abari muri Kropingi iminsi yose baza kuraba yuko urugo rwawe rwifashe. Natwe tukora uko. Ibi rero ndiko ndigisha ni ivy'indongozi zijejwe kwigisha. Indongozi zijejwe kubera ko atakajagari. Hariho ibintu nanka, jewe nanka irigara kabisa. Ejo musitanteri akazoza gufata abari kwirigara akabajana gukora. Nimuze muhora ubusa, nije nzoba namutumye, kuko ndankirigara. Abarikunda ni bande muri mwese? Abantu bakunda irigara ni bande? Ko turyanka twese rero, musitantara tugiye imbere, turwanye umuntu wese ari kwirigara, tumugwanye kabisa. Umwe wese naje kugikorwa, murabiko rudatera imbere. Erega n'urugamba burya gutunga nabwo nyene n'urugamba. None gahuze n'urugamba rwari rugumye, twaragize urunani twese turaronka amahoro. Mbwira ingene ubwo bukene bwotunesha butazi no kuvuga. Ko mu Kirundi tuvuga bakatavuga ntigahenda akavuga, siko tuvuga? None ubwo bukene buravuga? Murigira mwumva ururimi buvuga? Ruvuga ururimi rwitwa ngwiki? Ko twebwe tuvuga rero, duhangane n'ubwo bukene tubuneshe, ntihagire umuntu azosubira kwidodombera ubukene, kuko widodombeye umwasi, ukidoga, ukidoga imbere y'umwasi, aca akomera. Natwe nitwidoga imbere y'ubukene, tuzoca ubukene buzoca bukomera butuneshe. Ico nico indongozi zijejwe kwigisha z'ubu. Iciza c'ibi turiyo turatunganya bishashi zikomine mwabonye nini, ni ukugira ngo indongozi zikore ziba ziti tugire imigambi ya komine iboneka. Ikigira kabiri, abenegihugu dushaka kuborohereza. Ndongozi muri ngaha mubimenye, dushaka ko ata mwenegihugu azosubira guta ikivi ariko arazembagira. Nico gituma twagize amazone mato mato. Igituma twagize amazone mato mato ni ukugira ivyo mwahora muja kurondera kw'ikomine muzembagira mubitore hagufi. Ntuja kwandikisha umwana azoja kw'izone, ubu si kw'ikomine. Ubu kwandikisha umwana ni kw'izone, amasezerano y'abubakana ni kw'izone, kugira ngo hababere hagufi, ntimute umwanya. Hanyuma ndongozi muvyumve, umwenegihugu niyaba ku mutumba hariho ikibazo c'umwenegihugu, umukuru w'umutumba avyumve ko ari we azokijana. Si umwenegihugu azoja kwa kurondera musitanteri canke kurondera chef de zone. Umukuru w'umutumba arico yatorewe. Ehe, umukuru w'umutumba yatowe rero wogira ngo azasome umusa wa mbere, ha agira atangure gukora. Mukuru w'umutumba uri ngaha, nibaza ko muri ngaha mwese, ica mbere uraba ubuzima bw'abenegihugu ku mutumba wawe. Hari umukene, ugende kwiga igituma kenye, uraba ingene womufasha gutora umuti. Afise ikibazo ukabona kirananiye ko mugitorera umuti ku mutumba, wewe mukuru w'umutumba cugenda kwa chef de zone ushikirize ico kibazo c'uwo mwenegihugu, nawe asigare ku kivi, kuko wewe nico watorewe, wagiye kumusuku wiwe. Emera utumike. Aha garama mwonkwe. Hariho abakuru b'imitumba bitoje batanze ibihera vyinshi, bibaza ngo bazobigarukana. Muze muce mubarega, duce tubakura. Uwuzobonana muce mumurega, duce tumukura, dutore uwundi. Umukuru w'umutumba vyumve, ni wewe ujeje kujana ibibazo vy'abanyamutumba bawe kw'izone ivyananiranye. Mugabo none ntiwiyise indongozi? Banza wigire ubitorere umuti, ibikunaniye nivyo uzojana kwa chef de zone. Chef de zone mwicare hamwe. Aba chef de zone muri ngaha muranyumva? Ni ukuvuga mu mukuru w'umutumba azanye vya ca kibazo, muricara hamwe mukakironderera umuti. Ubu chef de zone azoba afise abahanuzi. Ubu chef de zone arakomeye, azoba afise abahanuzi kugira bamufashe gutora umuti w'ibibazo vy'abenegihugu. Mubishoboye uca ubwira umukuru w'umutumba, genda umuhe inyishu, twatoye umuti. Mubibananiye, chef de zone niwe uzoca uja kwa musitanteri. Musitanteri mwicarire ico kibazo, nicabananira muri babiri, ahamagara abahanuzi, ahamagare n'inama ya komine, ico kibazo gitorerwe umuti. Kinaniranye, musitanteri uca ukiduza kwa buramatari. Buramatari nawe mwicare hamwe na musitanteri. Kinaniranye, hamagara abashingamateka bo muri iyo ntara yawe, kuko abashingamateka ubu twavuze yuko bagira komite y'iterambere ry'intara, kugira baze bararaba neza ko urwego nshingwabikorwa rw'igihugu ruriko rurakora neza mu ntara. Hanyuma bibananiye gutorera umuti, buramatari azoca amandirana ico kibazo ku mukuru w'igihugu. Ya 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 ya, ikintu cananiye umukuru w'umutumba, kikananira chef de zone, kikananira musitanteri, kikananira buramatari, nzogishobora gabasha? None nanje ninananirwa nzoca nja? Mbwira, nanje nzokijana ku Mana, kuko niwe mwami w'Uburundi, kandi Imana nta kinanira, nta kinanira. Nama ndabibabwira, Imana. Niyo muriko muravuga ngo imvura, imuhame muzi ko imvura ari iy'Imana. Tuhindukije umugongo tugakora ibitari ivyo, handitswe ngo mwagambararira ingingo zanje mu ntimunyemere, nzokugara ijuru nta mvura izogwa. Mugabo ntimwemera gukurikiza ingingo neza, nzokugurura ijuru imvura igwe ku gihe cayo, muzorima mwimbure. Imana rero ntimuyihe umugongo, mwame muyibuka. Mwarabibonye igihe twarinda twasenga ngo Imana iduhe imvura, kandi mwarabonye ko yaciye itanga. Kubera iki? Abarundi twese twagiye hamwe tugira ubumwe mu gisabisho, umwe wese arasenga mw'idini ryiwe, mw'ishengero ryiwe. Hanyuma nanezerewe kuko uwo munsi wa Mungu wari wo finale y'amasengesho, Imana ikiratanga imvura. Imana nitanga imvura. Urumva rero je mpaza numva murumva mukuru w'igihugu ngo imvura ngo urabona ngo yarase kugwa, ngo uraba uko wobigira. Jewe ndagwisha imvura, mugabo mpambona mumbwira ngo uraba uko wobigira. Hariya ncabwira Imana, bana ntabara ntabara ntibasonzereko. Ariko hariho n'inzara twikwegera na twebwe. Nababwiye ko turi bamvuye kure. Uno munsi twarubatse inzu z'amabati. Burya amazi yose yo kuri izi nzu z'amabati mubona ngaha twoyareka tukagirira inogo tukayabikamwo, hageze muci twese twovomera n'aya mazi y'imvura bigakunda. Mugabo ubu turayareka akigira, kandi Imana nayo yaduhaye ngo tuyavomeze ibiterwa, muga turayareka akigira mu Rusizi atacakoze. None rero nagira nabwira abafise utuzu tw'amabati, nimutangure mwimbe ibinogo mubishiremwo isima, amazi muyabike. Aha ntihabuze uciye avuga ngo birazimvye kubaka. None wari inzu uronka yo kubaka irya nzu, wonanirwa kuronka ayo kugira ico kinogo kibika amazi. Erega ivyo vyose bari ubujuju. Imvura iguye amazi yose tuyabika hamwe, muci hageze tugaca tuvomera, bica bigenda neza. Rero abarongozi mumenye yuko ubu muri abasuku b'ukuri, dukeneye ko ata mwenegihugu azosubira guta umwanya ngo ariko arazembagira. Rero musitaneri wabonye ko basidukanye n'iyo nka bukuraba, ndazi ko wari waratanguye gutembera mu mazone, muga ntibari bwakubone muri rusangi. Kare wewe bakubona mu rudende, nawe ukababona mu bwinshi. Muno munsi rero ingo bakurabe bose bari kumwe, uheze ugira ico bemereye. Agira ico abemereye. Twumvirize ico abemerera nawe. Ariko jewe hariho ahantu numvise hari ingorane, hajya hirya mu Rugombo hariho ingorane z'indwara kubera ngo amazi make. Ibyo ndabizi navyumvise. Ico kibazo tugira tucirukeko mu mwanya mutoyi, muzobona haja amashini apfuma abarimba amazi hajya impande yanyu nyene. Namaze kubabwira kugira ngo amazi aha munsi hari amazi menshi cane. Ngomba rero ivyihuta tube turarondera amazi yo gutabara amwe dukura mu kuzimu. Muri iyi minsi nyene namaze gutanga amategeko bace baza kubikora kugira ngo muronye namwe amazi kugira turwanye indwara zimwe zimwe. Masitani. Ubu rero tugira tuguhe ijambo ubwira abenegihugu ingene mugiriye gukorana. Ijambo ni rwawe. Reka ndabashimiye cyane rwose kubona mwaranyizeye maze gutorwa n'abenegihugu, hanyuma muragenda mabanga. Rero nagenda bemerere ko ngiye gukorera abanyeshuri bose ata n'umwe avuyemo, abumviriza abereka inzira ibageza ku iterambere muri ya mbona kazoza y'igihugu, igihugu cifashe, igihugu biteye imbere. Rero muranyoboka Nanje ndabereke inzira igera ku iterambere ata n'umwe avuyemo, kandi nkazobikora n'umutima mwiza, n'urukundo, n'ububangutsi, no guca bugufi. Rero nyenicubahiro, namwe muradushigikira, mudufate mu mugongo, muduterere ivyiyumviro. Murakoze. Nagira Ucubaha telefone, ubahe telefone kugira ngo bagize ibibazo baronke ingene bazogushikira. Murakoze cyane. Abafise aho mwandika, ni mwandike nimero zanje: ni 69 26 26 46. Ndayikoresha hose mu guhamagara no kuri WhatsApp. Hanyuma kandi ubu turafise ibisata bikwiye mw'ikomine, muzobona inimero zabo aho zoba zimanitse hajya mu biro bakorerako, be n'inimero z'abahanuzi. Murakoze. Urakoze cyane. Twebwe icyo dukora no kukwipfuriza imigisha mu bikorwa byose uzokora, uba umunyamugisha. Iyi komine ukuyirose, musitanteri, ubanze uyizunguruke, uyirabe ingene isa, uca uvuga uti: "Ntegeza kuyikura nganda yiduze hejuru ija heza." Uzunguruke hose ku mitumba, ahubwo vyiza mwofotora imitumba yose kugira ngo ku mwaka tuzoze turaba icahindutse ku mutumba. Ayizunguruke yose. Hariho abantu b'ibigaba kera bakubwira ngo kw'ikomine ndagunda yiguhaye, ngo bari kuzoyisubiza. Oya, ubu kw'ikomine uyakiriye, utegereza kuyihindura itera igenda heza muri kumwe n'abenegihugu, kandi muri kumwe byose birashoboka. Urakoze cyane, genda. Murakoze. Ufate icicaro cawe. None rero mbere uko ndangiza, nagira asubire mbanze nkenguruke. Ubwa mbere nkenguruke kuko ndavye ingene mwaje mungana n'igishika, biraboneka ko munkunda, nanje ndabakunda. Rero kubera munkunda, nanje ndabakunda. Ngaha murazi yuko amezi 2 yari bwahere mvuye ngaha, nzoza ndaza kubaganiriza kugira ngo twese tugende turi kumwe dukeburana. Ndabakengurukiye rero ku ngere mwese mwaje. Ega kare bari babazimvye, mwari muri hariya kure, bari babazimvye. Narya nije navuze ntibazane begere ngaha. Abajama banje begere, abagenzi banje, abajama banje, no kuvuga turi kumwe twegeranye. None rero ngo inkware zisezerana mu masesa. Igihugu cacu dukeneye ko tugiteza imbere, kibe igihugu koko n'amakungu azobora. Je nkeneye ko tugira igitangaza hamwe isi yose izovuga iti: "Ubu ni bwa Burundi twabona kera." Tubibone neza ko duhinduye Uburundi, duhinduye ishusho y'Uburundi, bose baze baturabe babure iyo batubonye. Imana rero mushobora byose ibahezagire mwese, kandi yongere ihezagire ibikorwa by'amaboko yanyu, ihezagire ibikorwa by'amaboko yanyu. Ntizohezagira ubunebwe bwanyu, ntizohezagira amarigara. Imana ihezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Murakoze, Imana ibahezagire.